Indoda yephupho, ugwalo olulotshwa uPatsani Dube, ihamba loBetty Ngwenya, isahluko 11. Kuphakathi kwamabili, uSilibaziso usaqhubeka ebalisa ngokunyamalala kukaVictor. Umuntu owangena umswenya kaNkathani kakaze azwe ngitsho lomkhondo wakhe. Akulula ukukhulisa umntwana uwedwa. Okubuhlungu kakhulu yikuthi laye uHope enje uzabuza ukuthi ungaphi uyise. Uzachaza athini uSilibaziso? Usekhulile phela uHope, nanko usekhasa. Umntwana akalutho ukukhula. Akuzinyanga ezingaki nje engathanga dabadaba esecathula. Ngangonene uze ungenza isihlupho esinje. Ngangithi mhlawumbe uyangithanda kanti ngiyazikhohlisa Victor. Ngasala lengane engilacala. Yebo, ngiyakuzonda inhliziyo yami. Wangikhohlisa uqobo. Uselibele lokuthi kusebusuku. Ezwe engani kulomuntu ohambahambayo phandle asukume alunguze kodwa angaboni lutho. Abuyele engutsheni kuze kube semathatha kusa elokhu engakajumeli. Ziqale ukusinda ke inkophe umthathe ubuthongo. Iqude lakuqala selikhonya, indosakusa isiphumile. Esajumeke kamnandi avuswe ngumachuma ngolaka olukhulu. Hayibo, akuvuke wena Silibaziso. Amanzi asakhiwa ngubani? Izolo uvoxe ingubo zakho ngamanzi akhiwe nguZibusiso. Namhlanje uthi amanzi akhiwe ngubani? Engakaphenduli uSilibaziso, uvuke uHope kuqala akhale. Umachuma angabi lesihelo ngitsho aqhubeke ngohalato. Akuthule okudojiwe kwakho lokho. Ukhuluma nje uSilibaziso uqhubeka ngokumunyisa umntwana kungana kakho. Aphume echayelela isivalo umachuma ngenhliziyo ethi ingqobo ezwile. uSilibaziso asale ezibuza ukuthi kahle kahle wamfunani. Ngayizolo umachuma uke wamqunga ngamanzi achisayo emlenzeni usubukile. Uzwa imnjunju yokutsha itshotshozela okodonsi lwenyonsi entinyele umuntu. Amncenge athuliseke uHope aze amlalise. Ahwede aye kukha amanzi. Amayezi aqhuba inyanga kwazise ibisiselo. Hawu, nguwe futhi iSilibaziso. Ngomnyama lo, yazi umachuma kumele ahlaliswe phansi sibili. Kuyaqala ngawe yini ukuzayela ekhaya? Kanti vele umachuma ngumuntu kumbe inyamazana? Uthembene umfazi kaDube. Kodwa khathesi usefike komlindi uyagcina ngiyakutshela sibili. Sizamlanda siyemkhuza singomama. Ubabaza unakamqamelo, uhamba lo maphiri abangamathe lolimi. Labo baya kukha amanzi. Ngicela lingamkhuzi. Sekungenzeka angiciche ukudla ekubeni ngimunyisa. Hayibona mntwana. Kuthi ukuthini lokho? uDube yena uthini umalumakho? Sekubuza umaphiri ke manje. Akatsho lutho umalume, uyathula akhangele kumbe laye angithethise kwesinye isikhathi. Kunzima nxa kunjalo. Kelela masinyane uhambe mntanami. Ngabe batsho ukuthi awakufuni usazifikela, ngangizazicelela wena ngikukhulise. Impilo oyiphilayo ingizwisa usizi mina. Umaphiri emncedisa, engabe esaphendula uSilibaziso akhelele ngokuphangisa, anyathele okuzwayo ukuze athole uHope esalele. Afike athanyele igceke lomuzi andubana ayefukuza emasimini. Sebetshayisile athunywe ezitolo zasejabulisa njengoba unokhanya eyisiqholo esingathumekiyo. Kuthi sekusemini kuzwakala iziqoqodo zimaxakaxaka ngokuqoqoda izihlahla zikaThixo.
uSilibaziso waqale ukuhlanza impahla zomntwana njengoba ekhuthele okwesambane. uMaphiri ube lesihawu wamnika isepha. "Uyithethe ngaphi isepha watsha ngayo futhi wena? Nxa uthethe ekanokukhanya uza kulungisa fanami. Wangikhanyeli mina ngobubi, yikho wawufuna ukuzalela ekhaya uchiya uJabulani. Kufanele ubuyele, angeke phela sizwe ngawe thina. Sekungani siyakuhlupha kanti wena wehluleka ukuzicabangela wachiya umendo wakho," kutsho uMathuma. Khonokho nje athule. Nanko phela ubona ungena uMaphiri eqhuba uMaphiri lonakamqamela. Bengakhuleki lokukhuleka. Ukulahla kwabo izandla kuyacaca ukuthi abenzanga ngokuhle. uMaphiri angabingeleli ahle angene endabeni. "Mathuma yibuthakathi obungadingwayo obenzayo kuSilibaziso. Ugange awuzazi mfazi kaDube. Kunini uhlupha uSilibaziso? Kunini? Abakho abantwana bekwehlula. Sezingaki izisu zikhitshwa unokukhanya. Umncedisa futhi wena. Usungaze ukhise uSilibaziso wamanzi ngomnyama. Awuluphalanga wena. Kumele uzikhele amanzi uyekelane lo mntakamoya. Kanti inzondo ethe nama kuwe isukela ngaphi kahle kahle? Ngoba akekho umuntu ongazonda omunye umuntu ngaphandle kwesizathu. Hayibo Maphiri. Langenela emini lokhu kwenze njani? Lidela mina umbelidela uDube. Nanko phela kalikhulekanga lokukhuleka. Selizenzela umathanda emzini wami, emzini wenye indoda. Hayibo. Linjani kanti bafazi? Lakhona nxa besingakhuleka ubungasizwa yini? Ukuhlupha unakawophu omsula ubuzabe ukuchiyelo bani Mathuma? Wena loDube lizimbeza ntabanye. Ngelinye ilanga izaze isibukulo leyo eliyiphekayo emsamo. Wadlani yenu eselimphendule esigqiliseni uSilibaziso? Kungenela unakamqamelo engaliboni icala ngokungazibiki bengena. Lalela ke mfazi kaDube. Singomama besigaba sesikuqaphe ngeso lekhosi. Like limhlukumeze uSilibaziso. Sizalibophisa lo myeni wakho. Eminyakeni eyadlulayo lalimendisa emadodeni ukuze lidle angithi. Kangeke kuphinde kwenzeke futhi lokho. Lizaphila limxotshe, hayi ukumhlukumeza. Uzabathola abantu abalesisa bamphathe njengomuntu laye. Asihambe mfazi kaMjayide uzwile lo mthakathi. Atsho ekhomba uMathuma ngomuno onakamqamelo. Nampo bephuma belandelana okwabantwana bensimba. Kazange alithole ithuba lokuphendula uMathuma akubone ukuthi izakhamizi zimqaphe ngelokhozi. Kusukisela mhlalokhu behlale bengasakhulumisani, sebeyizitha ezikhangelelana emanzini. Nxa uMathuma ebabona beqhamuka ancife aze aphambuke endleleni. Yebo, iqiniso liyababa vele. Akhule aze acathule uHophu ube yisigaqa senkazana enhle. Osikhulumile babemeyisa uHophu besithi ngeke aphile ngoba unina elesanulela ngculazi, kanti yikuswela ulwazi. Ingqobo unina enatha kuhle amaphilisi, mancane amathuba ukuthi umntwana atheleke. Ebomini wonke umuntu uyaludinga uthando ukuze azizwe ephelele. Eqinisweni zephukile izinhliziyo zabanengi kwezothando. Abanye sebeze bengasakholelwa kulo. Lanxa kufika abantu abalothando lweqiniso, abanye baba lentandabuzo ngenxa yokuthi bake bagilwa ngaphambilini. Ezinyangeni ezedlulileyo uSilibaziso uke wawelwa ngamazolo emanikiniki enjalo. Uthe esakhelela amanzi ebelethe uHophu emhlane, kwafika uDumani Mpofu waphetsheya ukakana wacela uthando kuye. Wenqabile ekuqaleni ngoba inhliziyo esanjunjutha ngenxa kaVictor. Uke wathi phetshe umcabango walikhumbula labanengi elithi amadoda izinja. Selokhu wahlangana lamadoda akaze abe layo intokomalo.
Lamhla lokhu uhlezi edazuluka ekhala ngapha ekhangelane lohobho. Usazibuza ukuthi ngubani owamthelela esandulela ngculazi. Kodwa-ke sebungconywana lobo buhlungu benhliziyo yize ebuchotsheni bakhe buhlezi kulomhlangano omkhulukazi kukhunjulwa uVictor. Usawadla nhlamvana nje yena uVictor. Uyake akhumbule ukuthi wachiya uSilibaziso Ngwenya emuva. Uyake anakane ngobusuku mhla besembatha ndawonye ukuthi engabe wamkhulelisa. Mhlawumbe usethandana lemgebhugebhu yezitutubheka khonale eMelika. Beyini ke oSilibaziso abanuka ubulongwe basemaphandleni. Yize eqale engamthembisisi uDumane ugcine emnikile ithuba. Yena-ke umfo kaMpofu uzinze elizweni lase-South Africa. Waziwa ngabambalwa esigabeni sakibo. Inkalakatha idla usale. Ihamba ngonyanyavu lwemota ebhabhule isondo emhlane. uSilibaziso abalise emoyeni wakhe. Ingabe kalamfazi yena lo? Ngimadabudabu nginje, kungani engikhetha? Nalapho sengisithi ngilo mntwana futhi ngiphila lesandulela ngculazi, akabanga le ndaba kungani? Luthando engxenye. Ngangithe uVictor lithemba lokugcina, kodwa nangu uMpofu laye ekhanya ezimisele. Sekungathi ngithanda amadoda, kanti isimo sempilo esingenza kanje. Ngiyoke ngiyithole yini injabulo lami? Izinjulabuchopho zithi lapho kulothando khona lendlela ikhona. Ngokuqhubeka befundana uSilibaziso loDumane babe lobudlelwano obuhle sibili. Abe lusizo belobo uDumane kwazise usedlala indima yokuba ngubaba. Ikhona sibili inhlansi yothando, kanti-ke uSilibaziso useqalile ukuhlambuluka. Osomona baze balikhiphe lokuthi ayamvuma amaphilisi awanathayo. Kanti kumele angamvumi na? Nanko phela vele kumele amphilise. Ekuqaleni babe ngalikhiphe lokuthi awamvumi ngoba esacina. Pho-ke ungabathini abantu abangaziyo ukuthi empilweni akekho umuntu ongeke ahlangane lokuvivinywa. Akasahlupheki ngemali yokuthenga izinto zomntwana. Kulezi insuku laye uzizwa engumama sibili. Ngaphezu kwalokho, uDumane ufisa lokuthi afunde ukutshayela ngoba kuzamsiza ngelinye ilanga. uSilibaziso-ke azingcebe kancane ecabanga ukuthi uyaphupha. Empeleni nxa inkosi isakuhlelela okwakho okuhle, ingakwenza ube inhlekisa ebantwini ngoba iyabe isakuhlola ukuthi ungumuntu okwaziyo ukuzimela izimo zonke yini. Selize lana lakuye izulu. Ngempela uVictor wayengumuntu owayefike empilweni yakhe ngesizathu, baphinda behlukana ngesizathu. Kuthiwa ikhona iminyaka ebuza imibuzo, ibe khona iminyaka eza lezimpendulo zemibuzo yayizona. Izinguquko ezibonakala kla kuSilibaziso kazibehli kahle oDube lomkakhe. Wenza ngani kanti njengoba inhlupheko yakhe isithe tshelele phambi kwamehlo abo? Kanjani nje Dube? Uyabona kodwa ukuthi umzulu wakho lezi nsuku kukhona. Engabe ngubani wangapho omsizayo? Nanko phela usesiba muhle. Ngumachuma elungisa iqhiye layo aphonguyilahlela nje sengathi ngumuntu ongafuni ukuyibopha. Athi esizwa leyo nkulumo umfo kaDube lumuthi kancane uvalo. Engani laye ubesekunakile lokho. Athinte isikhwehlela abuye adonse udiyo lwamahewu avutshwe ngesitshwala oluthiwe dinsi phambili kwakhe, amothule enqabe ukwedlula emphinjeni amahewu azithole esehitshiwe kakubi. Nanko bebalisa ngenhliziyo. Amangale umachuma aze abuze ngolaka. Nanko uDube uthe ephakama
wagwegwa isikhuni somlilo kwathi chacha inhlansi zawela esidwabeni sakhe. Wawa waze wabambela ngomdlwane lawo wamuthi nka enyaweni. Nango ucabanga ukuthi sekuyini. Hawu, sekutheni kanti? Lawe sekanokukhanyonza sengathi udakiwe. Uthini machomi? Awuboni ukuthi ngihitshiwe? Uyakwazi kuhle ukuthi angifuni uSilibaziso. Lanxa engaze athole indoda kulungile, akahambe ayekwenda sike sichawe ngumoya. Uyangicaphula umntakantombi futhi. Ekhuluma ekhangele umdlwane omlumileyo, ngenhliziyo uyasonga uthi ngizakuklina kufe lokho. Kusobala ukuthi abanye abantu angeke baze bakujabulele ungaze ube lakho okuhle okwenzakala empilweni yakho. Lalapho uhlupheka lakukhuluma kuwe. Ungabe usazi ukuthi kanti kumele kube njani. Kuqakathekile ukuthi umuntu akhangele phambili, engazinaki izinkulumo zabantu ngoba bahlezi bekhuluma futhi abanye angeke bakusize ngalutho. Lamhlanje uDumani uthethe uSilibaziso loHophu watshayela imota yanyonyoba yaze yayafika emavinkilini aseNyatshe. Uquqaba lwabantu oluthebu lapho ezitolo selithe nzo kubo. Bangene kwesinye isitolo esithengisa izimpahla esakonyamadzabo. Lalapho sekuthiwa akhethe isigqoko asithandayo, akhethe elinye ihubuhubu lesigqoko, ahleke aze akhwehlele uDumani. Utheni kodwa ungakhethi lesi? Singakufanela kakhulu. nguDumani ephakamise uHophu. Lakho sekuthe nama esifubeni kusithi maye mina uluzwe lonke uthando. Esitshiya amathangazi ngaphandle, kangeke ngihambe ngiveze umzimba wami ngaphandle, kuyayangisa lokho. Akhwiqize amahlombe uSilibaziso ngapha emoyizela. Thenga lesi ke, lanxa sidula ungakhathazeki somoya. Ngikuthengela ngenhliziyo emhlophe ngoba konke okuhle kuyakufanela. Uyazi Silibaziso, ulenhliziyo enhle sithando sami futhi ulentobeko. Zwana ke, ungakhohlwa ukuthengela uHophu konke nje akudingayo. Kuthi ayethinta amayezi uSilibaziso abone ukuthi oDumani ngamadoda okuguqelwa sibili. Ngiyabonga kakhulu empofu. uNkulunkulu akubusise ngomusa wakho. Ngangingazi ukuthi empilweni ngiyoke ngijabule lami. Usebenzile ngoba bengikudinga konke lokho. Asondele amqabule uDumani amuthi manqa ebunzini. Akhangele phansi uSilibaziso. Yena uphila impilo yasemaphandleni, inhloni zisakhona. Lalapho esekhala ngokuthi abantu sebephanyeke amehlo kubo, uDumani angaqizi iqakala ngalokho, amsondeze eduze esithi, yazi Silibaziso, umhlaba kumele ubone ukuthi siyathandana. Ungabi le ndaba lokuthi abantu bazathini. Wena ungowami, mina ngingowakho. Bona kabalazo na ezabo izithando. Kwakuthiwe nxa bethandana, izintombi ezimbili sezigoqe izandla zigxoza indenda zihawukela uthando lolo. Sezikhohliwe ukuthi zizothenga. Kuzwakale esinye isalukazi sikikiza. Lili. Yayinhle bo into yabantwana. Phela ngumtshado lo. Kuphinde kuzwakale enye intombi esebenza kuleso sitolo incoma isithi, uyabona ke, yilo uthando. Dade, ulenhlanhla yokuthola uthando. Lezi nsuku awekho amajaha akwenzayo lo. Anqekuze ikhanda uSilibaziso bethi nxa sebethengile baphume bebambene. Siphinde njalo isalukazi esike satshaya umkikizo. Bantu abami, inkosi yezulu ilibusise. Libe lempilo enhle emtshadweni wenu. Mzukulu, ukhumbule, indoda iyahlonitshwa. Babobotheke qede babonge, bayehlala phansi bathenge izibiliboco ezifela emlonyeni. Namhlanje inhliziyo kaSilibaziso imanga. LoHophu kungathi uyezwa ukuthi unina ujabulile.
nanko ubonakala ehlekahleka kokuphela. Ilanga selizatshona uSilibaziso amchazele uDubane ukuthi akumelanga ayefika kuhlwili. Nanko ehamba lo mntwana futhi engahlukuluzwa kakhulu ekufikeni kwakhe. Banethezeke qede bayehlala kancane emoteni. Asihambe uyelala kwami, ngizakuhambisa kusasa. NguDumane lowo esizwa umfula ngogodo. Abophe kancane ubuso uSilibaziso ngoba lokho kungamdalela izinkinga eziningi. Ya, kudala sizizwa indumela zenu lina bantu abahlala eGoli. Lifika emakhaya lixhaphaze izintombi, lilale lazo qede lizilahle okwamafinyela. Awu, phephisa sithandwa sami. Bekuyikuhlayaza nje. Lalela ke ntokazi yakoNgwenya, wena siphalaphala esiletha ukukhanya empilweni yami. Inye qha into engifuna kuwe umuzi. Nxa uJehova kanye labaphansi bengawuzwa umkhuleko wami, kuyobe ngibe lenhlanhla enkulu ngokuthola umuntu ofana nalawo. Kuyothi ngibuyela eGoli ngizakhuleka kakhulu emoyeni wami ngoba sengithole imbali enhle. Akhuphuzele uSilibaziso aluzwe luguduza enhlizweni yakhe uthando lukaDumane. Ngiyakuzwa mpofu wami. Nami kungangithokozisa nxa singenza izinto ngendlela eqondileyo. Sakhe umuzi sihlale ngokuthula langothando. Sizaphinda njalo sibonane. Bekukuhle ukuba lawe uze uziphathe kahle. Angisoze ngakulibala ngoba ungenze igugu lakho lapho abantu bomhlaba sebengiphathisa kwamafinyela. Lamhla sengihlambulukile ngenxa yakho. Ubuyise ithemba empilweni yami. USomandla akugcine zifezeke izifiso zakho. Bangane uDumane atshayele imota ayemchiya eduze lakubo. Bavalelisane bahlala ethembeni lokuthi abake babonana bazophinda babonane futhi. Bambone ondaba zabantu bababaze kakhulu ukuthi uSilibaziso umhehe kanjani umdlisa uhamba ngemota. Emkulwini kuyenyanyeka. UMachuma akazi lokuthi enzeni. Nanko isigqili sabo asikho. Yibuvila obuhlangane lani lokho. Inina elingehluleka ukunakekela umuzi wayo. Umile uMachuma ukhangele izitsha ezibhuzwa zimpukane. Isisu sikaZibusiso sesikhala umoya. Kube nzima ukuthi athule aphethe ngokubuza ukudla. Kambe ijaha elingangaye lingehluleka ukuziphekela. Ekukhuleni komfana kuqakathekile ukuthi umfana afundiswe imisebenzi okuthiwa ngeyamankazana. Lenkazana ngokunjalo kuyasiza lokho empilweni. Mama, Mlambi engakawaqedi lawo uZibusiso ibe sinamathele inhlanekela esihlathini abone inkanyezi zinkanyazela emkhathini. Ngizakunyathela mina. Yini into abafuna ukungiphoxa kanti? Ngubani umbona esuthi? Kanti wena wehlulwa yini ukuziphekela? Anxaphe uhlobo lokunxapha ngendlela alulaka lenzondo ngakhona. Udinga umuntu ongumeluleki wengqondo ukuze amsize ngoba lokhu kuzamlimaza. Kumele avule isifuba akhulume ukuthi kungani enje. Aqhubeke ethethe eguqubeza. uSilibaziso kumbe ikhanda lakhe ligcwele amanzi. Kambe engahamba usuku lonke lo mntwana omncane. Namhla ngizwile ngabasiki bebunda besithi usebonakala ehamba le ndoda elemota. Nxa kuliqiniso ukuthi le yantotho viyane esithole indoda elemota ngeke yende. Athule kancane athi njo eMpumalanga ecabanga ukuthi uzabona uSilibaziso ethutsha khona. Aqhubeke futhi. Kodwa ngubani ongakhombisa into lezilonda enuka phihli? Akwenzeki. Lelo jaha seliqomile kumele kube nelikaNokukhanya. Umntanami kuphela okumele abe lejaha lemota, hatshi uqhwayilahle onguSilibaziso. Ngiyabe ngizamxoshela ePlumtree futhi le mali yokugada ngizamupha. Kusasa nje kumele ahambe kibo. Aphinde athi zwi anikine ikhanda kuze kumangale inkukhu
ebeziseduze. Umntwana ulomuthi bani vele? Ngalowo yanamnyaka wayedingwa ngabantu kuzo. Khathesi sokungomunye futhi. Inhlanhla enjani engawela uNokhanya wami? Aqede ukuqoqa izitsha aqede aqonde exhibeni likaNokhanya. Yeyi wena, uthe uyabhala, yikubhala lokhu? Wena uchaya amangqetshane. Wake wayibona ngaphi intombi elala ichaya amangqetshane? Akhohlwe ukuthi wathi ngeke samthinta uNokhanya, ahlalise inqindi kuNokhanya, laye ayigoqe ayivayindele ekhaleni likanina. Umungula uphume utshoka. Imhlolo le. Uyangichaya Nokhanya. Awusakhuzwa wena. Uzifakela umnyama mntanami. Ngikunyoko mina. Uyangichaya. Esule ngepitikoti ephuma esiya emkulweni, afice uDube ekhwezela umlilo. Unkosikazi, kwenze njani? Engabe esaqhubeka uDube isihlalile impama kuye echawa ngumkakhe. Kanti kunjani kulumuzi? Sengathi abantu bajunywe yimimoya yokuchayana. Ungibuzani Dube? Ungibuzani kunguwoyekela uNokhanya? Lamhla lokhu umntanakho ubeka mina isandla. Umntanakho Dube. Umkhuze ngoba sambulala mina. Sezisehla ezimathonsi kuMatshumo. Zikhuze wena kuqala ngoba uzabulawa yimi. Ngibekwe nguwe isandla mina. Umthembu bavuke. Umthembu bavuke. Ubaba yini kahle? Isuke impi kube isiphansi phezulu. uDube engavumi udelwa ngumfazi, agale isibhakela siyekhotha umhlati kaMatshumo aze adiyazile sengathi udakiwe, kube sengathi lusuku olusemthethweni lokuchawa kwaMatshumo. Nango loNokhanya umchayile kulehlazo lokulwa kwabo kufike umjayide alamule. Hatshi bo, kasibuke ngitsho isenzo sendesi lize libe phambi kwabantwana. Kuyayangisa lokho. Umuntu lomkakhe akumelanga baziphathe ngale ndlela. Yisithombe bani elisipha abantwana? Baphathwe zinhloni, umjayide akhulume lawo, baphethe bexolelene bonke lapho ekhaya. Avalelise umjayide achiye sekulenhlansi yokuhloniphana kancane. Ngelikade uMatshumo abatshele ukuthi uSilibaziso kumele axoxwe ekhaya aye kubo ePlumth ngoba uselejaha lemota. Angakufihli ukuthi leyo ndoda kumele ibe yinkanokhanya. Laye uNokhanya ahlabe komqhwele nxa esizwa lokho. Kanje uthando lwake lwasebenza kanjalo, kumbe lusuka enhlizweni yomuntu. Besaxoxa kanjalo angene uSilibaziso ephethe impahla azithengelwe nguDumane. Bamuthi nyonkolozi ahwajelwe kakubi ebuzwa ukuthi uvela ngaphi. Baphethe bemthathele impahla azithengeleyo kanye lemali. Balikhiphe ngegunya elikhulu elokuthi lusuku lwakhe lokucina elapho ekhaya. Uzakuyagadiswa ibhasi eya ePlumth. Bayelala umunyu kakhulu. Ngeso lengqondo uNokhanya usezibona esethandana lejaha likaSilibaziso lelo okuthiwa lilemota. Isahluko 11 sethu siphela lapha phakathi kogwalo olulotshwa nguPhathisani Dube loBetty Ngwenya. Sezikhala ke kathe sezibuya. Asazi ukuthi usahluko 12 usiphatheleni. Hlala lathi sijabulele ugwalo lwethu osulotsholwa ngabalobi uPhathisani Dube loBetty Ngwenya.